No matter what, no matter how she take vex you, if you're in a relationship with your girlfriend, your wife, no matter how she take vex you, look, just hold yourself, hold yourself, hold yourself. See, wahala dey every relationship, oh, that's the truth. Forget, forget. Hello guys, hello people, my people, wonder shall never end. Yul Edochie dey here. Wey I wan play for una this video right now, as Yul Edochie dey, e don become relationship coach, relationship, I don't even know how to call it. So the man don dey advise people, make you no dey beat woman, no dey hit woman. E wan let una know say this one no join me, I no dey do this one to my wife. At least na only another wife I marry. So make he forgive me. You know, make una just watch this advice wey e get for men and women. Many people still dey tell am say now, if na me be you, just stay off camera for now. Just go relax, go and sort things out, you know, because una know wetin happen to am with AY and the rest people, all the whole celebrities, the big big billionaire club wey be belong, all of them dey vex for am, Obi Cubana, many of them, you know. So people dey tell am say, my brother, just go sit down, your own dey your body, go solve your own before you come dey give us advice of a relationship or whatever. Just listen to him, guys. Watch the full video. See, guy man no dey hit woman. That's the truth. Guy man no dey hit woman. All right? Real men, real men, they don't hit women. Correct guy no dey hit woman. E no dey hit woman. E no dey hit woman. Correct guy no dey hit woman. All right? Just see, no matter what, no matter how she take vex you, if you're in a relationship with your girlfriend, your wife, no matter how she take vex you, look, just hold yourself, hold yourself, hold yourself. See, wahala dey every relationship, oh, that's the truth. Forget the pictures that you see on Instagram and all those things. If people tell you the things that happen inside house, you know, with relationship, with marriages, na so e be, e dey everywhere. You go just dey manage, all right? But no matter what, no matter what, you do not hit a woman. You don't hit a woman, okay? You don't. I dey tell you, because some guys, small thing like this, some husbands or boyfriends, small thing, they don vex. Hey, you, this girl, you too do. Na lie, e no good. E no good. We don't approve of that one. No be correct man be that. Guy men, correct guys, they don't beat women. They no dey beat. It's not a show of strength. Believe me, it's a show of weakness. Men wey dey beat women, e show say na weak man be that. If you want challenge person, go challenge your fellow man. No matter what your girl, your woman does to you, except she's being violent, try to walk away. All right? Don't, don't, don't. No be show of strength, na show of weakness be that. All right? No do am, no do am, no do am. Now, a lot of women, a lot of women, not all, oh, many sha, many, na for mouth their own power dey. If man talk one, woman don talk plenty things, you know, plenty. Some of them will push you. No hit am. Okay, don't hit, don't hit, don't hit. No matter what, many women na talk. As you talk one, she don talk 50. Even some women go as far as challenging their men, like standing, right? What will you do? You, what will you do? And all that. Men, no hit am. Don't hit women. Don't, all right? Real men don't do it. Na so dem dey take know, you know, some kind people. No do am, no do am. Just bone, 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 bone. Okay, just walk away. If it gets to the point that you can't take it anymore, you can't stand and have that conversation, you know, just pick up your car keys or something. You just walk out, go take a drink, take a drink, and then you come back. Trust me, by the time you're done with your drink and you get back to the house, you'll feel better. Your head don cool, you know, your woman head don cool, whether it's your wife or your girlfriend or fiance, whatever. All right, by the time you go out and, you know, calm your head for a while and come back, everybody will start, you know, looking for ways to make up and all that, and head go calm down. But no matter what, no hit woman, no hit woman. E no make sense. E no make sense. Another thing is, excuse me, a man's strength and a woman's strength, they're not the same. That's the truth. They're not the same. A man's strength and a woman's strength, they are not the same. All right. So sometimes she could push you and push you and push you and push you, and then you just, make I just give this woman one. Ha. Anything can happen. Believe me, things can just change. It can be the end of you. It can be the end of that woman. So dem no dey do am, no matter what. It's crap. Okay, it's crap. Dem no dey do am. Na crap be that. No matter what, okay? No matter what, whatever it is, no matter how much your woman pisses you off, please hold yourself, okay? Hold yourself, hold yourself. Just walk away. After a while, that anger is gonna go down and you guys will settle things. Real men don't hit women, okay? Don't do it. Like I said before, wahala dey everywhere. Oh, problem e no dey finish. Problem dey everywhere. Forget pictures on Instagram and everybody laughing. Relationships come with its own problems, you know, marriages, but no matter what, you don't hit. You don't hit. Okay? You do not hit a woman. God bless you guys. I love you. I love you. I love you. My name is Yul Edochie. Once again, signing out. Favorite guy, favorite friend, your favorite man. Okay, guys, so many people also dey write for this video say him dey actually talk about Chacha Fani. Una know Chacha Fani, Nollywood actress, wey e come out say she no go fit be RIP for inside this marriage o. If she stay more than this, she go be RIP o. Every time na police dey come their house. Una remember Chacha Ike and Austin Fani. I think Austin Fani also na be the husband name. So the woman, na wetin she come narrate for social media, come go like say the man dey raise hand on her. Okay, so now Yul Edochie dey come give this message. You know see wetin talk? He say make you no look pictures for Instagram o. Make una forget that laugh wey dey Instagram wey. So some people dey tell am say, my brother, you go relax. Your own dey your body. Your own dey your body. First go find you want to settle your, you dey come give people relationship advice for here. When you get your own for body, everybody wey dey near your woman, you dey fight all of them up and down. You dey find people wey go go help you beg your woman. E don dey pain you now say the woman don dey make big big thick thick money wey you sef no dey even make this time for the industry, because at the end, how many people dey watch movie this time? Nigeria people, ah, this social media, una too wicked. Ah, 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 ah. Una wickedness, e no be small. Una go fit push person, push person to do wetin e no suppose do. But anyway, the man, for me o, Yul Edochie na him cause all this wahala to himself. The man, before now, all of us dey look am like very big. I don't know if the thing happen to you. Me, somebody like me, I dey look this guy very big o. Now this thing wey come happen when we come dey dig inside the matter, we come see am say, ah, so na this woman be umbrella wey be cover the man. No be say e dey give her money, but the woman get kind of a grace. You know, the first one get that grace wey e cover everything. So you just look Yul Edochie, just look am like big person. You know, everybody get interest for this voice. Everybody get interest for doing. E dey actually behave like big boys, a big boy. And not only that, occasion wey e dey attend, just like the one wey him first wife dey go now, na those kind occasion dem for dey see am where big big men dey, billionaires dey. I no remember again. Na there dem dey see am. E money dey that place. E suppose dey now those kind place. But now, where you go see am now, na Judy Austin house. Na you go for see am. Na you go for see am, or e dey contact people, dey go to make dem help am talk to him wife. Say this one go dey do him own, that one go dey do him own. The two women go fit dey okay together. E no get anyone wey e dey throw away. So now, I say make I bring this video for una. At least, sha, for me, give better advice. But people wey dey bitter for that the comment section say make e go, make comot for internet, make comot for social media for now. Make just go rest. E house sef scatter for e hand, make go arrange am. Oh my God. Ah, if you get problem for this social media, anything you talk, even though say the thing makes sense, but dem go make sure say dem drag you. Anyways, I say make I just bring this video for una right now. Thank you all guys for being here. My name remain Jama First Lady. Like, subscribe, and drop your comments under the comment section below. Bye bye, guys.